Kei te tōtara wāhirua ngā whakaaro o ngā kaimahi Māori kei ngā kaunihera o te rohe whānui o Tāmaki Makaurau ki ngā tūranga e whakahouhia nei, e poroa nei i raro i ngā whakaritenga mō te kaunihera matua hou. Kia huri ake tātou ināianei ki a Irena Smith, kei tō mātou tari i Tāmaki Makaurau mō ngā whakamārama o te wā. Irena. Shane, hei raro i te Kaunihera Matua hou ka whakatūria he rōpū hei tohutohu i ngā kaupapa Māori. E 23 ngā tūranga kei te wātea i runga i tēnei rōpū. I tēnei wā te āhua nei kei te titiro te Kaunihera hou ki roto i a ia anō i te tuatahi hei whakakī i aua tūranga. Nō reira, Irena, kei te pēhea ngā kaimahi Māori? Kei te pai ētahi nō te mea kua whai tūranga kē rātou ki runga i taua rōpū tohutohu rā. Kei te pai te hunga e pīkau ana i ngā tūranga Māori, heoi tērā ētahi atu i korero mai ki ahau i te rangi nei, kei te tino āwangawanga nō te mea kua poroa ō rātou tūranga mahi. 1,200 ngā tūranga katoa ka poroa i tēnei wā. Kāore, kāore i te mārama e hia o aua tūranga nō te Māori. Nō reira, he aha atu anō ngā āwangawanga? Kei te māharahara te hunga kua whiwhi mahi hou, kua piki ake te nui o rātou mahi, engari e kore e piki ake te uara o te mahi, arā te utu. Heoi, e ai ki tētahi o rātou ki ahau i te rangi nei, he pai ake te iti i te kore. I tō mātou taiwhanga pāho i Tāmaki Makaurau, Irena Smith, tēnā koe.